Mosese me ra talairawarawa. E? Nanuma tiko ni da lesu tale na ivola iVakarua, na ivola ni Vunau ni Veivakananumi, kena ikarua. Mai vakananumi tiko dua na ikumukumu, so na itabagone. Masu tiko na gone yalewa. Masu tiko na gone yalewa na mataka nikua, o Sister Talei. Turaga, sega ni levu na cauravou, gone yalewa dou sema tiko mai ke. Ira ga na qase. E? Vakasamataka tiko na nona mai vosa tiko o Mosese vei ira, dua na ikumukumu tabagone era sega ni kila o ira na bula mai Ijipita. Okay? Era sega ni kila o ira na bula mai Ijipita. Ia, na vakanananu eke. Mai vakaruataki tale tu na ivunau me kakua ni dua e vota lutu, me ra vakaivotavota kece ena nona ivunau na Kalou. E? Au na wilika vei keda tikina e 1, e? Ena wase 4 ni Vakarua. Ia oqo mo ni vakarorogo mada na Isireli ki na ilesilesi kei na lewa ka'u sa vakavulica vei kemuni ni cakava, mo ni bula kina, ka lako mo ni taukena na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na Kalou ni nomuni qase. Ni kakua ni kuria na vosa ka'u sa vakarota vei kemuni, mo ni kakua tale ga ni vakalailaitaka, mo ni vakabauta kina na ivakaro i Jiova na nomuni Kalou ka'u sa vakarota vei kemuni. Sa raica ga na matamuni na ka ko Jiova ena Peali Piori, ni sa vakarusai kece ga na tamata era muri Peali Piori mai na kemuni maliwa ko Jiova na nomuni Kalou. Ia ko i kemuni sa kabiti Jiova na nomuni, kevaka a bula vakadua ga ena siga. E? Dua ga dre Mosese na noda tiko na mataka ni, ena mataka qo. Vinaka, haleluya ni vuli. Na valiu, na valiu tu. Yaloyalo na vanua e duri tu kina ko na qase e taba tu vei na yaloyalo. Na itukutuku sara ga noda lesoni, itukutuku e vakadewataka tiko vei ira na Isireli. E vakadewataka tiko vei ira na Isireli. E via tukunikataka tiko na qase qo vei ira na Isireli e dua na itukutuku me ra kila, me ra vakabauta, me ra cakacakataki ira kina. Qo e dua na gagadre titobu vei koya na qase qo o Mosese. Se ka na nona vinakati ira na Isireli me ra kila na nodra Kalou. Me ra kila na veikacivi ni Kalou ki vei ira. Me ra kila tale ga na titobu ni nona loloma na Kalou ki vei ira. E vinakata me, o ni sa vakaraitaka oti, ira qo ira na new generation. Me ra kila o ira na inaki ni nona kacivi ira na Kalou. Se o cei kacivi kina na Kalou. E tekivu sara mai na were o Iteni, drodrovi rau mai na qase, o Eparama, Aisake kei Jekope, ka donumaki ira mai na tabatagauna, tabatamata ena gauna oqo. Me ra kila. Dua na vosa e vinakata o Mosese me ra kila sa i koya na veivakarautaki ni Kalou, na loloma ni Kalou ki vei ira, kei na veika ena cakava na Kalou ki na nodra matanitu ena vanua era na biuti ira kina na Kalou me ra na lai tawana, se me ra na lai vakaitikotiko kina. Na cavu mada ki kea qasenivuli ena mataka. Na tikina e 1. E sema vata tiko vata kei na wase 6, ena tikina tale ga, ena tikina e 4. Kila ni vakarorogo mada. E? Ena tikina e 4. Mo ni rogoca na Isireli. E? Na itukutuku lai tukuna sara tiko o Marika. Ena wase 12, ena nodrau sa lai veitalanoa tiko o Jisu vata kei koya na vu ni vunau oya. Marika na wase e 12, ena tikina e 28. Ena tikina e 29, ka vaqo, sa kaya vua ko Jisu, sa imatai ni vakaro kece ga mo rogoca na cava? Na Isireli. E lavetaki tiko yani ena rua na tikina qo. Ena iotioti ni gauna oqo. Me vaka mai vosa tale tiko ga kina Paula vei Timoci, na iotioti ni gauna oqo, na tamata sa na bese ni vakarorogo. Tikina oqo ena wase 4, vaka tale ga kina ena wase 6 ni Vakarua. Ni mai tokaruataki tale tiko na vunau, e dua na ka e gadreva na Kalou vei vinaka, na nona bulia na Kalou na daligada. Se vaka sa rui ka bibi na noda dau vakarorogo. E? Ni da sa vakarorogo, au kaya tiko na noda lesoni ena vica gauna sa oti, da vakavinavinaka ni tiki ni yago na daliga. E? O koya e veimama sara ni noda qa vakavaka, eda mai dabe toka kina na Kalou. O koya qai toka vakalailai e muri. E? Qai vakacevaceva toka. Ni lako yani na rogo, qai tao kina. Sa qai curumaka koya na rorogo va na loma ni daligada e loma. Ni lako mai sa na dua, lako mai sa na dua, rau qai mai sota va na dua tale na gacagaca bibi e bulia na Kalou vakatokai tiko na mona. Sa qai mai soqona o koya na rorogo kece ya, sa qai wasea. E? Ia na itukutuku oqo, ni ra rogoca tiko o ira na itukutuku e wiliki tiko mai ena tavata oya, curu ena daligadra, curu ena nodra mona. Tukuni vaqo, e? Ni rogo tiko mai na domo ni Kalou, na domo i Mosese, ena itukutuku e solia vei koya na Kalou. Tukuna o koya vei ira na Isireli, mo ni vakarorogo na Isireli ki na ilesilesi, na itukutuku ni na ilesilesi kei na lewa, na nona ivunau na Kalou e wili tiko mai ena tavata oya, e tiko ena dua na vanua e cere, me kakua ni dua e vota lutu kina. Sega wale ga ni ra rogoca. Oti ya, kaya tiko na tikina oqo, kau sa vakavulica vei kemuni. E? Sega wale ga ni wili, e vulici vei keda na luve ni Kalou. E sega wale ga ni da wili Vola Tabu. E dodonu me da vulica. E? Me da vulica me vaka na ka da sa vulica, vakavulici tu mai kina na vica na vula sa oti oqo. E? Vulica, oti ya sa qai cava? Sega wale ga ni vuli wale tu ga. E? Mo ni cakava, kena ibalebale. E? Au na vakayagataka dua na vosa vakaperitania e curu mai kina na vosa na frequent. E? Me vakayacori tiko ena veigauna. Okay? Kena ibalebale vakayacori tiko veigauna. E tiko kina noqu itavi. O yau meu solia na noqu gauna, na lomaqu, me dau vosa vei au. E nona gagadre na Kalou me cava? Veisau na noqu bula oqo me ena nona ilesilesi na Kalou, ka me rawa vei au niu lewe ni dua na matanitu, ka rawa ni vakatokai tiko e dua na matanitu levu, e dua na matanitu cecere. Cava toka mada kea, dua gadre mo se dua na. Sa rui katakata vakalevu beka na draki, beka ni sega beka ni kuria na noda vakasama ena vuku ni veirarama eso. Matai ni Pita wase 2, Matai ni Pita wase 2, tikina e 9. Era sa vakarorogo tiko oqo ira na itabatamata digitaki. Naka. Era matabete vakaturaga. Na matanitu me ra yalo savasava. Era tamata sa taukeni mai vua na Kalou. Era sa toso mai ki na rarama, era biuta mai na butobuto ki na rarama e veivakurabuitaki. Tamata sa taukena na Kalou. E dodonu meda cakacaka tiko o keda na itabatamata qo, meda vakananumi ira kina na noda cauravou kei na gone yalewa, ni da tabatamata meda na tukuna na cecere ni vosa ni Kalou oqo vei ira na noda kawa, vei ira na luveda, vei ira na makubuda. Me rawa kina ni matanitu levu savasava, taukeni mai vua na Kalou. Kena bibi eda laurai kina ni da tamata savasava. Tamata sa taukena na Kalou, e dodonu meda vakatikitikitaki mai vua na Kalou, meda kune ni da tamata savasava. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu qasenivuli. Levu veivakararamataki oya ena mataka nikua. E? Na ka tiko vaqo ni na vakadadala lesoni macawa qo ni na wase 4 qo ni Vakarua. Vakayagataka tiko dua vosa vakaperitania, sermonic. Vakadewa tiko na wase 4. E vaka tiko, eda sa raica tiko kina na kena ikau au sa vakaraitaka tiko vei keda. Lesu tale tiko vei Semati vata kei na noda lesoni da sa vulica oti ena lesoni. Ka au sa wilika tiko vei keda na Vakarua na wase 6 tikina e 4. Shema, Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Nona veivakananumi tiko na Kalou ena vuku ni kena bibi, ena vuku bibi. Nona rokovi, na dokai, na nona vakacerecerei na Kalou levu oqo. Soni, laveta tu na ligamu mataka nikua. Vinaka, ni bula vinaka na lewe ni vuli mataka nikua. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka. Marautaka e dua na vakanananu a laveta cake tiko mai na qasenivuli ena mataka nikua. Eda itabatamata digitaki. Na itabatamata qo e sega ni qai mai basika wale tiko ga ena gauna e mai vakaraitaka tiko kina o Pita. Qo na e takosova tiko mai na veitabagauna na nodra digitaki tiko na ikumukumu tamata. Ka da sa mai okati kina o keda, da sa bula ena ivakataotioti ni gauna. Au lesuva wale ga na nodatou tikina ena vosa, na vakanananu ena vosa vakaIperiu ni sa qai vakaraitaka oti wale tiko ga qo. E basika tiko ena wase 4 ena tikina sara ga e 1, e. Vakarorogo Isireli, Shema Israel, e. Koya na vakanananu ya, mo vakarorogo, na vakarorogo e tara, wasawasei au tiko na dua na gauna. E tiko kina e tolu na vakanananu, na vakatudaliga, na nomu, na vakarorogo, vata kei na, e dua tani na rogoca, e dua tani na vakarorogo. Na rogoca, da rogoca, levu na ka da rawa ni rogoca. Ia tiko na ka eda na vakarogoca, eda kauwai kina. Sa qai tiko na noda respond. Se cava eda na cakava ena itukutuku sa vakaraitaki ya. Ni ratou sa sema o ratou na tolu qo, sa na qai basika kina na nomu loyalty, na nomu talairawarawa, na nomu dinata na veiyalayalati koya e vakayacori ya. Ia sega ni ka vou. Kevaka eda na vakananuma na itukutuku qo, da lesu ga ena ivola ni Vakatekivu. Dua na itukutuku tale ga e tiko kina, Vakatekivu wase 2. Tukuna vaqo, sa sega ni dua na ka se tukuna vei rau na Kalou. Ena tikina e 15. Sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova, ka vakatikora ena were ko Iteni, me wereca ka vakatawa. Sa vakarota na tamata na Kalou. Qo na vanua e yavutaki mai kina na yavu ni talairawarawa, na nona vinakata na Kalou me rogoca na tamata na nona ilesilesi kei na nona ivakaro, na nona ivakasala, me cakacakataka kina na vosa ya na Shema Israel, na nona vakarorogo na tamata, na nona talairawarawa kei na nona vakaraitaka ni talairawarawa vua na Kalou. Ya na vosa me veivakananumi tale tiko kina qo o Mosese ena yavu ni nodatou vuli ena macawa qo. E mai vinakata Mosese me vakananumi ira tiko me kakua ni da rogoca wale ga, me vaka ni sa vakaraitaka tiko. Me da rogoca, me da vakaraitaka, me da vakatakila ka vakauasivi me da vakila vakataki keda o keda na tamata tabu saka yani, ni da sa rogoca, ka da vakayacora tiko ena dua na ka ena nona ilesilesi se na nona veiyalayalati na Kalou. Au tekivu na toka mada vaya, qase. Naka. Na vuli Sosoni, na gauna mo vakarorogo kina. O raica na tikina se vaqori, ni qai dola ga na tiki. E? Semata vata tiko vata kei na wase 10, ena tikina e 12. E? Rau vosa vata tiko ena vata oya. Rarama vata oya. Ia oqo. E? Na vosa na ia, e? Eda sa vulica tiko mai na vica na gauna sa oti. O koya e vosa, vakayagataki ena nona gadrevi meda raica e dua tale na yasa ni dua na itukutuku. E? Ka da raica tiko na vakanananu qori. Da raica tiko na vakanananu qori ena wase 3, e? Wase 3, ena ka vaqo na kena imatai, a itukutuku kei Oki kei na Tui Pasani. Kena ikarua, sa votai na nodra vanua. Kena ikava, sa masu ko Mosese me ikalima ni wasewase. Ia, sa raica wale ga. E? Okay. Sa mai vakadewataka tiko na kena vakatukuna vei koya na Kalou ni iko sa na raica wale ga. Sega ni yaco kina. E? Ia oqo, mo ni rogoca mada na, e? Via vakadeitaka tiko na tamata ni Kalou vei ira na Isireli na bibi ni bula me ra bula kina, ni ra sa toka oqo ena iyala ni vanua. Sa toka ga oqo na Joritani, kabukabua toka i tai na vanua yalataki. E? Vei keda na luve na mataka nikua, sa mai toka oqo na iyala ni vanua. Sa voli, sa kabukabua wale toka ga oqo e matada. Se vaka. Vakananumi keda na ka eda dau vakarorogo. Eda dau vakarorogo. Vakarorogo ena cava? Ena vosa ni Kalou. Ena gauna cava? Ena gauna oqo. Vakacava na noda dui gauna vata kei koya na itaukei ni vosa oqo? Vakacava na noda gumatua? Ena vatavata ni veiqaravi oqo na kena laurai na bibi ni kena vulici ni Vola Tabu. Na noda lesoni ena veimacawa e tolu na siga. E biu vakatikitikina meda veiwaseitaka. Vakacava? Da dau taleitaka meda dau vakarorogo ena domo ni Kalou. Toso na domo. Tikina e 2. Au wasea na nona vakasama ena mataka nikua. Na dua na italanoa ni vakarorogo e tiko ena Lako Yani wase 20, wase 19. Dua na ivakarau ni vakarorogo ya, dua na vuli ni vakarorogo eda raica mai kina. Se vei na vanua eda biuti keda kina ena ivakarau ni noda vakarorogo ena ilesilesi, se na vakatulewa e biuta na Kalou. Koya e tiko na wase 19, nona sa vosa mai o Mosese, vosa mai na Kalou vei Mosese, sa tukuna vaqo, ni sa na vakarau rogoca na domo ni Kalou. Era qai tukuna, sega, sega, kua ni vosa mai ki vei keimami. Vosa ga vei iko na Kalou, o iko mai vei keimami, keimami vakaiotaka kece na ka e tukuna na Kalou. Io, na vakanananu e laveti tale tiko mai na vakanananu ena noda lesoni na macawa oqo. E vinakata o Mosese, tukuna vaqo o koya, ia oqo, kena ibalebale oqo na ka sa vakarogotaki oti. Ni bera ni mai tako sa vakananumi ira tale o koya, oqo na ka sa vakarogotaki oti, oqo na ka ni a sa vakaio oti kina. So vakabauta vei keda na mataka nikua, eda rogoca tale ga e dua na itukutuku vaka sara ga oqo ena imatai ni gauna. Ka da sa vakaio kina. Eda sa vakaio, eda sa dramataka na kena drama. Ia i vei na vanua eda biuti keda tiko kina, eda se maroroya tiko ga na noda vakaio ena imatai ni gauna, se da vakaio me vaka na kedra irairai dina na Isireli ena gauna ya. Era vakaio ena dua na gauna, oti ga era talaidredre kina. Ia na vakanananu e laveta tiko mai ena mataka nikua, e dua na ka bibi e laveta tiko na noda lesoni ena mataka nikua, ena wase e 4 ena tikina e 1 me lako sobu na tikina e 4, e dua na ka e vakabibitaka tiko na Kalou. Na nona vakabibitaka tiko na kena vakatanitaki na ilesilesi kei na lewa ni Kalou. E basika tiko kina na vakanananu ni e tiko na tikina e 3, kena vaqo, ena tikina e 2. Mo ni kakua ni kuria na vosa kau sa vakarota vei kemuni, mo ni kakua tale ga ni vakalailaitaka, mo ni vakabauta kina na ivakaro i Jiova na nomuni Kalou, kau sa vakarota vei kemuni. Qo tale ga na ilesilesi ka, me vaka au a vakaraitaka tiko. A lesi tale ga vei Atama vata kei Ivi. Qo na ka au sa vakarota vei kemudrau. Drau kakua ni vakuria, drau kakua ni vakalailaitaka. E lai tiko ena noda vuli ena mataka, ena macawa oqo, laki basika tiko kina ena Vakarua wase 12 tikina e 32, na noda vakaikuritaka. Vakalailaitaka, vakaikuritaka, kauta tani ka vakalailaitaka. Qo e so sara ga na ka e sa yaco tiko ena gauna nikua. Kau vakabauta ke vei keda na dau lako tiko ena ivolamata, sa levu sara ga na itukutuku sa vakabasikataki tiko ena ivolamata, sa vakaikuritaki, sa kau tani e so, sa vakalailaitaki e so. Qo na itatau a tataunaka vakabibi o Mosese, mo ni rogoca na Isireli, ni bera ni o ni na takoso yani ni vanua Kenani, e levu na ivanua ko ni na laki lako curuma, ena tovolei me vakaikuritaki, ena tovolei me kau tani, ena tovolei me vakalailaitaki na dina kece ni veiyalayalati au sa cakava oqo vei kemuni ena tai ni uciwai ni bera ni takoso. Ka dua na vanua e kauwai vakalevu kina o Mosese ena nodra vakarorogo, na ivakarau ni nodra vakarorogo kei na nodra talairawarawa na tamata ena vakanananu oqo. Baleta oqo tale ga na ka eda kila vinaka. Oqo na ka e a cakava ga na tevoro, e sega ni qai mai cakava ga na were o Iteni. E a cakava sara ga mai lomalagi. E a cakava sara ga mai lomalagi, koya vata ga na vakanananu oqo, na nona vakaikuritaka, vakalailaitaka, ka kauta tani e so na tiki ni veiyalayalati ya me rawai ira kina e dua na ikatolu ni agilosi ko ra qai kolotaki sobu mai na vuravura oqo. Sa yaco mai na were o Iteni, na ka vata ga ya a baci mai cakava ena were ko Iteni. Ya na vuna e tatau tiko kina o Mosese ni bera takoso i tai ni Kenani, qo e dua na iyaragi bula ena vakayagataka na tevoro me lari ira kina na tamata. Au nanuma meu tinia na vakanananu oqo ena mataka nikua, qasenivuli, ni vakarau mai sogo tale ga na iVola Tabu ena ivola ni Vakatakila wase 22 tikina 18 kei na tikina 19. Qai lai wilika na nomu gauna galala. E tataunaka tale ga kina na tamata ni Kalou o Joni ena veivakarautaki ni Yalo Tabu vua, ni na cudru vakavakalevu na Kalou. Ena kauta tani sara ga na yacadra na valenibula o ira na tamata era na vakaikuritaka, era na kauta tani ka vakalailaitaka na dina ni veiyalayalati ni Kalou. Yacova mada kea, qasenivuli. Vinaka vakalevu Soni na vakanananu yani na mataka nikua. Na ka e gadrevi kina meda vakarorogo, meda kila na ka dina. E? Me rawa ni da kila na nona vosa na Kalou. Kei na veilecayaki eda mai tu kina oqo. Ni sa tiko na dina ena noda vakasama, eda na rawa ni kila na veitukutuku eso ka basika mai, e kuritaki se vakacava. Lesu tale, dua na noda lesoni eda wilika tiko ena vica na gauna sa oti, e? Maciu wase 24, ena tikina e 4, a sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, qarauni kemudou vinaka, de vakacalai kemudou e dua. Baleta na cava? Ena vanua eda sa mai toka kina oqo, vakarau takosova na Joritani. Se bera sara na Joritani, da toka mada ga va na ratou se toka ga qo mai Moapi. E? Da raica na noda lesoni tarava qo. Vakasalataki, kakua ni kuria, kakua ni vakalailaitaka. Vakarorogo. Mo kila na vosa e gadreva na Kalou me ra kila. Baleta na cava? Me ra kakua ni vakacalai. Baleta ni yaco mai na veivakacalai, koya sara ena maroroi na bula, se vakacava? Kaya tale tiko ga qori o Josua, lai toka rua tale o Josua, na vakanananu qori vaka sa wilika tiko vei keda. O Soni mai na Rua na wase 12, 32, kakua ni kuria, kakua ni vakalailaitaka. Vosa Vakaibalebale wase 10 tikina e 6. E? Jeremaia wase 26 tikina e 2. Dou wilika tale. E? Jeremaia wase 26 ena tikina e 2, e kaya vaqo. Jeremaia wase 26 ena tikina e 2. Sa kaya ko Jiova, mo tu ena rara vaka ni vale i Jiova, ka vosataka ki na veikoro kece ga e Juta era sa lako mai me ra soro ena vale i Jiova, na vosa kece ga kau sa vakarota vei iko, vei ira, kakua ni ko vunia e dua na vosa. E? Kakua ni vunia, kakua ni vakalailaitaka, kakua ni kauta tani. Ia cava ga, tiko voli mai na Lekutu, tikina e 30, tiko voli mai na Lekutu 22. Tiko voli mai na Lekutu. tikina e 31. Ni yacava ga. A sa qai vakaraitaka, vakamatatataki vei Pelami ko Jiova. A sa kunea ko koya ni sa tu ena sala na agilosi i Jiova, a sa taura tu e ligana na nona iseleiwau. A sa vakatubu, vakayagataka na vakadei Peritania. Vakarua na wase 10, tikina e 12 kei na 13. Tiko tale ga ena Dauvunau wase 12, ena tikina e 13. Noda maroroya. Ni kakua ni, ia cava? Mo maroroya vosa ni vunau. E? Maciu na wase 10, tikina e 1 ki na 9. E? Dua e liga tolo ga gadreva me wasei vei keda vei tikina oqo. Maciu wase 15, tikina e 1 ki na 9. Qasenivuli, ni laurai tiko na Maciu wase 9 tikina e 1 me yacova na tikina e 9. Au lesu vole ga e dua na tikina ni Vola Tabu ni a cavuqaqa tiko mai, cavuqaqataka tiko mai, oya ena Vosa Vakaibalebale. Ena kena wase 30, de daumaka mo na wilika na tikina e 5 kei na tikina e 6, kaya tiko vaqo. A nona vosa kece ga na Kalou sa savasava. Naka. A nona vosa kece ga na Kalou sa savasava. Na isasabai ko koya vei ira kece ga era sa vakararavi vua. Mo ni kakua ni vakaikuritaka na nona vosa. De vunauci iko ko koya, ka ko sa kune kina mo tamata lasulasu. Raitaka na mataka nikua. Na mataka nikua au a biuta vakalailai ena dua na comment, ena dua na itukutuku a kau tiko mai, au tukuna sa levu na tamata lasulasu era sa tiko ena vatavata ni veiqaravi eso sa tiko ena gauna nikua. A dina kina na ivakaro a biuta o Jisu ena Maciu wase 24. Era na basika mai eso na parofita vakailasu. Era na, ke sega, era na vakacalai sara ga, kevaka eda sega ni vakabauta ga na ilesilesi kei na ivakaro ni Kalou me vaka na ivakasala ni Mosese, ena rawa tale ga ni ra rawai tale ga. O keda sa vakatokai keda tiko meda nona tamata digitaki. Au vakabauta kina ni dina ka vakaraitaka tiko na vuku o Solomoni. Tukuna vaqo o koya, e savasava. E savasava kece na vosa biuta mai ka na rawa nikua. Na veivolamata eda vakawilika tiko, so na vanua sa tukuni kina ni sa boko qo, vakabau ga qo, boko qo, vakabau ga qo. Ia na Kalou e vakaraitaka, e veivakananumi ena gusu i Mosese, na ibera tiko ni ra takosova na Joritani me ra yaco yani ena vanua yalataki. Qo e dua na ka era na vakacalai kina. A toka mada ga i kea, qasenivuli. Vinaka vakalevu sara. Ena tikina, au na wilika vei keda ena tikina e 7, 8 kei 9 ena Maciu na wase 7, e? A dau veivakasini ko i kemudou. Sa tukuni kemudou vakavinaka e liu o Aisea. Ni sa kaya, o ira na tamata oqo era sa vakarokorokotaki au ena gusudra, ia na yalodra sa yawa tani vei au. A sa sega ni yaga na nodra masuti au. Ni sa vakatavuvulitaka na vunau ni tamata me ivakavoui. E? Vosa tiko o Jisu, nona vosa tiko vei ira na Farisi, ira vunivola ena gauna oya. Vaka tiko vola ni vosa tiko mai o koya ena Aisea wase 29, tikina e 13 lako sobu. E? A cava e tukuna tiko i ke? Noda sa mai vakalailaitaka na veika ga ko e marautaka na yaloda. E? Veika e veitukutuku, na veivunau ko e vatonaki keda. Ko e eda cava? Eda bese, se vaka na noqu ivaqara na kena veitikina me rawa ni mai, e? Me rawa ni mai, e, mo mai marautaka toka kina na noqu ile, e? Ka yaco kina ni laiva na vosa ni Kalou. Okay? Me vaka na itukituki me tukia na lomada. Me vaka na iseleiwau me seledrutia na noda bula. Me buka waqa, me vakayacora na nona veivakasavasavataki ena noda bula. E cava ga? Veitikina ga ko eda marautaka. Okay. Kaya tiko vei keda na veivakacalai, sega ni qai lai yaco e tei kadua ni uciwai. E? Na wase 4 tiko ga qori. Rua. Vakarua na wase 4 tiko ga qori. Ena tikina e 3 kei 4. Cava e kaya vei keda? Sa raica ga na mata ka sa cakava ko Jiova ena vuku i cei? Peali Piori. Ni sa vakarusai ira kece ga na tamata era muri Peali Piori mai na kemuni maliwa. Ko Jiova na nomuni cava? Ko Jiova na nomuni Kalou. A cava e tukuna eke na itukutuku oqo? A cava era sarava na Isireli ena vakanananu? Vinaka qasenivuli, au tekivuna toka mada ga na leqa a yaco mai Peali Piori. Vinaka. Qo e dua na tiki ni nodra vakacala na veiyalayalati qo. Tiki ni nodra vakaikuritaka, na ka beka ena isau beka ni nodra vakaikuritaka, kei na nodra kauta tani, kei na nodra vakalailaitaka na vosa savasava ko e biuta mai na Kalou ena gusu i Mosese. Na nodra tovolea mera vakaikuritaka, mera kauta tani, ka vakalailaitaka na kena bibi na itukutuku se na ivakaro qo. Baleta na cava? Sa lai yaco na vosa qo na nodra lai veibutakoci na tamata. Vata kei ira na kai matanitu tani. Sa lai yaco mera sa lai veibutakoci na tamata. Na butakoci, na nodra sa laki ciqoma eso na lesilesi beka ni vakawati. Era sa lai vakawatitaki vata kei ira na iceni, o ira na tamata qaravi kalou matakau. Sa laki toso na gauna era sa sega wale ga ni basika tiko na vaka tiko mai na Lekutu 15, na tikina e 1 me yacova na tikina 15. Na nodra sa tekivu sega wale ga ni vakawati. Sa levu na kana magiti, na so levu era sa cakava. Era sa laki cakava tiko, sa biu tiko na Kalou. Koya a kauti ira mai na vanua o Ijipita, koya e vakaraitaka ni a kauti ira mai na ligadra kaukauwa, koya e vakabulai ira lako tiko mai qo. Era sa tekivu mera laki vakayagataka na ivakavuvuli se na ivalavala ni qaravi kalou vakapekani. Vei ira, ni bera tiko ni ra takoso. Mo ni qarauna a yacovi kemuni mai. Dua na nomuni a sega ni talairawarawa, na nomuni a vakarorogo, na nomuni a vakaikuritaka, na nomuni kauta tani na ilesi kei na ivakaro kece ga au a lesia vei kemuni. Ena ivuki qo, na veibutakoci, na kena, na noda kauta mai na gauna qo, eda na sega beka ni vakayacora na itovo valavala ca qo. Ia qo e dua na ivakavuvuli. Qo e dua na ivalavala veicurumaki, e veiwaki kina na ivakavuvuli. Na ivakavuvuli ni vakalou kei na ivakavuvuli ni qaravi kalou matakau. Na kena laki veiwakitaki, na nodra laki veibutakoci kina qo na Isireli vata kei ira na kai matanitu tani. Ka qo e dua na ka e a rarawataka, e cudruvaka sara na Kalou. Na vu ni nona cudruvaka na Kalou, baleta na ilesilesi qo a sa vakataki ira, dau basika ena noda bula. Dua na ka au sa vakaraitaka tiko vei iratou na luvemu, tukuna vakadua, vakarua, vakatolu, vakananumi ira tiko. Na gauna era laki cakava kina, dua na ka na nomu rarawa. Ia qo sara ga na iyaloyalo ni ka e cakava na Kalou. Na nona dau cudruvaka o koya na kena vakuri, kei na kena kau tani, kei na kena vakalailaitaki na dina ni veiyalayalati kei na nona vosa e vakayacora tu ena nona vosa. Na vuli Soni, ka tiko na itukutuku qori. Dou a raica na cava? Dou a raica vakavinaka sara o kemudou, e? Vosa tiko o koya vei ira na ikumukumu vou, e? Ena ka a mai yaco qori ka vakayacori tiko mai Sitim, e? Sitim. Na noda itukutuku tiko qori ena tiko voli mai na Lekutu, na wase 33, ena tikina e 49. Dou e liga tolu kina, tiko voli mai na Lekutu, wase 33, ena tikina e 49. Ka tu vaqo na, Mosi, wilika mada vei keda. Tiko voli mai na Lekutu 33, tikina e 49. Io, sa na ka wiliki vei. A sa laki tiko voleka ki na Joritani, mai Peci Iamoci, ka yaco ki Epeli Sitimi, mai na vanua cecelevu ni Moapi. Da raica na nodra ilakolako ni Isireli. Tikina qori. Qori sa iotioti sara toka ga ni vanua. Era mai keba tiko kina o ira ena loma ni lekutu. Ra mai toka o ira ena vanua qori ka tukuni kina vei ira na Isireli, da ke vakawilika na tikina e wase 33. E vakaraitaka na veitara era mai keba tiko na Isireli. Ena tikina, tekivu mai na tikina, vosoti au, ena tikina 48. Tikina 48. E kaya tiko vaqo. A ra sa toki mai na ulunivanua ko Aparimi, ka laki tiko mai na vanua cecelevu ni Moapi, sa voleka ki na Joritani, ka donui Jeriko. Okay? Ra mai keba toka qori e Sitimi. Tukuni vaqo ni koro o Sitimi na vanua vakaMoapi. E via 7 na maile mai na ceva ni Joritani. E? Keba ra mai toka ira bucabuca oya. Ni otioti ni vanua era mai keba kina na Isireli. Ni oti sara ga qori, rau sa na mai veisolisoli kina o Mosese vata kei Josua. E? Okay. Ia, da lesu na noda Moapi. E? Kaya na tikina e 1 qo, ra mai tiko i keri, ra sa vakamacalataka tiko o Joni na veivakavuvuli, o ira na marama ni yalewa vakalotu, e? Vakaivolatabu, na kena ibalebale na cava? E? Era qai mai vakayacora ena nodra mai keba toka i keri. Vakaraici sobu tiko o ira na kawa ni tamata qo, o ira na kai Moapi. Tukuni vaqo, ira na veivanua e basika e kena iVolatabu na koro qo, se na vanua qo o Moapi. Dua e rawa ni vakananuma? Au vakaraica tiko na vanua qo, na vanua o Moapi. Ka ni vaqo na gauna sa mai oti kina na waluvu. E? Gauna sa mai oti kina na waluvu, rau sa qai yaco me ra, ena wase 19 ni iVola ni Vakatekivu. Ena wase 19 ni iVola ni Vakatekivu, na tikina e 34. E, da raica veivanua basika mai kina qo o ira na kai Moapi. Dou rawa ni wilika vei keda. Vakatekivu na wase 19, ena tikina e 36, kei na tikina e 37 kei 38. A rau sa bukete ruarua na goneyalewa i Loti vua na tamadrau. A sa sucu vua e dua na luvena tagane, ko koya me ulumatua, a sa vakayacani koya ko Moapi. Ko koya na tamadra na luve i Moapi era bula tu ena gauna oqo. Ia ko koya ka gone sa vakasucu tale ga na tagane, a sa vakayacani koya ko Peniami. Ko koya na tamadra levu i Amoni era bula tiko na gauna oqo. Okay. Da raica kere, e vei na vanua ra mai kina o ira kawa ni tamata qo. E? Basika mai na ulumatua ni Loti. Na Loti vata kei na luvena. Nei Loti vata kei na luvena yalewa. Ena dela ni ulunivanua. Ena dela ni ulunivanua na gauna sa ratou sa drotaki bula mai kina. Rau sa qai vagunuvi koya. Oti ya. Gauna sa mateni kina rau qai moceri koya. Ra basika mai kina o ira na kawa ni. Da raica ni valavala ca vakayacoria. yavutaki tale ga ena dela ni mateni. E raica na vanua mai basika kina o ira na kawa ni tamata qo. Sa qai basika. Era sa, dua na vosa vakayagataki tiko ena ituvatuva. Vakayagataki tiko na vosa na seduce. Tiko na kena ibalebale. Entice someone in activity. Nomu mari koya. Cakacaka vakasisila ni veidauci. Na cava qo na entice? Attract or tempt by offering pleasure or advantage. E dua na veimari e vakayacori keri. Mai vei ira na cava? Mai vei ira na marama ni vuana. Sa qai cava e yaco ni tukutuku? Ra sa qai mari ira, ra vakayarayarataki ira vakamalua, me yacova na gauna era sa lai yaco kina me ra sa lai qarava na matakau. Vakasamataka na nona bera tiko mai na tamata ni Kalou mai na dela ni ulunivanua o Mosese. E? Sega ni ka vou na itukutuku. Cava ra cakava na Isireli? Ra qai larici. Ra qai mari Eroni, e? Me kau mai na cava? Me ra sa bulia tale na nodra matakau. Ra vakayarayarataki koya vakamalua me yacova na gauna sa dabe kina na kalou matakau ya. Ra sa vakatoka o ira, ko qo na Kalou ko a veikau mai Ijipita. Sega ni koya a veikacivi Mosese ena ulunivanua ya. Kei keda na luve ni Kalou ena gauna vei sa bula kina oqo. Sa rui ka bibi kina me na noda vakarorogo vakavinaka. Baleta na cava? Kevaka ena sega, eda na lari, eda na mari, e? Eda na vakayarayarataki vakamalua. Me yacova na gauna da qai kidacala, eda sa cava? Eda sa tu ena buturara ni qaravi matakau. E? Ni kila na ka qai yaco ni talanoa. Ni kila na ka vakadomobula qai vakatara na Kalou me basika ena italanoa oqo. Ena wase 25 ni Tiko Voli mai na Lekutu, ena nodra toka ena vanua mai Sitimi. Dua ga dre wase na vakanananu. Misi Vuli, na nodra laki yaco me ra rawai ena ivakavuvuli qo na Isireli, e vaka ni vakaraitaka tiko, e tekivu vakamalua, e tekivu mai na vakanananu ni veibutakoci vakayago. A tekivu ena vakanananu ya. Era sega ni laki raica sara tiko na Isireli na ka e qai laki yacovi ira, koya qai cudruvaka na Kalou. Na nodra sa laki vakatara me basika e curu vakamalua, sa rui qaseqase kina na tevoro na nona vakayagataka, vakayarayarataka mai vakamalua. E sega ni sikabotei ira ga mai ena dua na gauna de lakolako ena qai kila na tevoro. Ia, da raica tiko na ivadi e vakayagataka tiko na tevoro ena nona sega ni vinakata tiko me da dau vakarorogo ka talairawarawa tiko ena vosa ni Kalou. E vakayagataka ena vuqa na gauna ena iVolatabu, Vakatekivu wase 2 ya, ena Maciu wase 4 ni oti na nona lolo tiko na Turaga. E vakayagataka tiko ga o koya na vosa ni Kalou. Ia na gaunisala e berabera kina na noda kidava na ivadi ni tevoro, baleta e vakayagataka tiko ga mai o koya na gaunisala vata ga e vinakata tiko na Kalou me vakavulici ira kina na nona tamata. E vakayagataka tiko ga na nona vosa. Ena vakanananu oqo, sa rui vakamalua na nona vakabasikataka tiko mai na tevoro na nona ivadi ca. Au raica tiko qo na wasawasa e oti tiko na kena wasei tiko. Ra vakayagataka sara tiko ga na vosa ni Kalou. Era vakayagataka na veitiki ni Vola Tabu ena iVola Tabu. Era vakayagataka tiko me gaunisala ni nodra lari se vakacalai na tamata, ka tiko kina na ivakavuvuli levu ni vakaikuritaki, kauta tani kei na vakalailaitaka na dina kei na savasava ni vosa ni Kalou. Au vinakata me bolei keda kina. Kevaka e sega ni tiko vei keda, au wasea oti tale tiko ga ena dua na gauna, e tiko na Vakatakila wase 3 na tikina e 18 me lako sobu ki na 20. Tukuni vaqo, kevaka dou sega ni mai volia vei au na ilumu ni mata mo dou rai rawa kina. Kevaka ena sega tiko ni veilumuti, me vaka da kila na ilumu na Yalo Tabu ni Kalou, na matada, eda na sega vakadua, ena dredre na noda raica rawa na ivadi ni lawaki ca ni tevoro oqo, me yacova na gauna eda sa lai tu sara tu ga kina. Eda sa laki tu sara tu ga ena buturara sara ga ni qaravi Kalou matakau, veibutakoci, ni vakavuvuli, ko ra sikalutu kina oqo mai Moapi na Isireli. Koya e vakavuna na nona cudru na Kalou. Au vinakata me vakananumi keda ena mataka nikua na yalo rabailevu kei na nona sega ga ni taleitaka vakadua na Kalou na kena vakatanitaki, ka me da kakua ni rawai vakarawarawa na kena tovolei ena vakanananu ga vakatamata me vakatanitaki kina na ilesilesi kei na dina ni vosa ni Kalou. E sa rawa ni vuqa na yacana era dara ni vakatokai, vakatokai toka me veibutakoci, na ilawaki ca kei na veiyaca tale eso e vakatokai tiko kina. E dua vata ga na vakanananu tiko kina na Kalou. E vinakata ga me da lomani koya ena lomada taucoko kei na yaloda taucoko kei na noda kaukauwa kece ga. E a duadua na gaunisala ena ciqomi keda tiko kina na Kalou. E toka mada ga i kea, qasenivuli. Na vale sara Soni. I vei kemuni na, vei keda na luve ni Kalou ena mataka nikua. Da raica na veilari me rawa ni da lomatarotarotaka kina na dina ni vosa ni Kalou. Raica qori na wase 25, vaka sa wasea tiko dua na lotu mai Bau Road mataka nikua. E? Matai, a cava yaco? Cakacaka ni veidauci. Tekivu mai na cava? Tekivu mai na veisureti. Qai tikina e 2. E? Oti ya era mai kana. Soqo ni kana, soqo ni gunu. Yaco kina na mateni. Nanuma tiko, ira na kai Moapi. Kunekunetaki o ira na Moapi. Yavutaki mai na mateni. E sega ni vakavuvuli na noda vakasama. E? Vakalevutaka, vakalailaitaka. Cava sa qai basika? Kana, gunu, marau tiko. Cava sa qai yaco na veidauci, cakacaka vakasisila oya? Cava sa qai basika? Qai kidoi ira sa bera. Era sa mai cuva vakatoboicutu ena nodra kalou matakau. E? Bera sara o Kenani. E? Bera sara o Kenani. Qai kidacala, qai mai kida tu, ra qai mai kida na Isireli, sega, sa bera. Da vulica tiko vua na noda, na lumuti ni Kalou na Noa. Da sema tiko eke. Na bula ni masu ena ivola ni Vakatakila. Na kena vakarau mai sogo na cakacaka ni veivaluvaluti ni vinaka kei na ca. Gadreva na Kalou me da vakananumi, me da vakatawa vakavinaka sara na yaloda ni sa taka mai kina na cava? Na ivurevure ni bula. Rawa ni da kila kina na vinaka mai na ca, na kena vakaikuritaki kei na kena vakalailaitaki. Cava me basika na tikina qori? Ra qai mai kidacala o ira. Ra mai cuva tu vua na kalou matakau. Cava tukuna na matai ni vunau? Me kakua vei iko na kalou tani ko i. Ko i au duadua. I au duadua. Matai ni vuli na nomuni na talanoa ni taraka tiko au lesuva mada ga, me baleti iratou na veitamani o Loti vata kei rau na luvena. Kevaka eda na lesu cake sara ena tikina e 30 ena wase 19 ni Vakatekivu oya, e talanoataki mai kina na nodrau plan, na nodrau tuvatuva rau a tuvanaka mai na veitacini qo, na veitacini qo, me rawa ni rau a luveni kina, e. Rau a tuvanaka mai, kila na tuvatuva qaseqase. Na ko mai basi tiko qo ena yala tiko vale mai na lekutu ko ra vakacalai kina Isireli. E a tekivu vakamatau me vaka ni vakaraitaka tiko, e. Na qaseqase ni tevoro ena nona kauti ira vata mada ga mai e rua na qavokavoka rau mai veitalanoa. Sa qai toso tiko vakamalua, sa qai o ni lai vakabasikataka ni ra sa lai gunu, era lai mateni, era sa lai kana. Kila na vakanananu koto tiko mai, e vakamalua tiko mai, eda sega ni kila na kakana cava soti, era lai marau, era kania, era lai marau. Na icavacava kece ni ka, ni vakamalua, ni vakavuvuli, ni kena vakacalai tiko mai qo. Lai basika kina na vosa na veibutakoci. Ni qai tiko ga na veibutakoci, sa basika, ra sa vakaio ga yani vakaveitalia na Isireli ena gagadre e biu mai na tai kadua vei ira na Moapi. Sa na laki basika sara ga kina na matai ni ka, era sa na cuva vakatoboicu sara ga. Era sa na cuva vakatoboicu sara ga, o koya na ka e a sega ni marautaka na Kalou, ka biuta me itakele me imatai sara ga ni vunau, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Qo sara ga na imatai ni ka era sa tekivu. Sa rui qaseqase na tevoro na vakanananu via laveta tiko ena mataka nikua. Sa rui qaseqase na tevoro ena nona tovolea me kauta mai na ivakavuvuli oqo biuti iko vei ira na Isireli ena gauna oya. A sega ni ra vakatara me ra rogoca. Ra sega ni dikeva vakatitobu na vosa vakaIperiu na Sema. Me ra rawa kina ni ra kila na cava e tiko mai na taudaku ni nodra laki talairawarawa vei ira na kai matanitu tani, qai vakavuna nona cudruvi ira na Kalou. Kena Naka, qasenivuli via. Qasenivuli, dua na vakasama au vinakata meu vakaraitaka, e. Na yago vata kei na yalo, rau qo rau veikabiti. Na ivalavala ca e dau accumulate, e sega ni tu ga e vakasauri mai. E toso cake vakamalua, ni sa ka ga sa vakasamataka na yalo, na yago sa na cakava. Sa rauta me kaya o Tevita, na veimataka au sa tugana oti nomuni vosa ki na lomaqu meu kakua kina ni cala vei kemuni. Qo, qasenivuli, e dua na ka bibi. Kevaka eda sa na semati, sa na sega ni da na semati keda every moment and every second vua na Kalou, sa na lako ga mai na cakacaka ni tevoro. Vinaka vakalevu. Na valevu, na valevu na fi. Duru lotu. Vinaka, vinaka. Trinita. Vinaka, qasenivuli, via vakananumi keda ga na ikarua ni Korinica wase 11, tikina e 14. Ia ka sega ni ka veivakurabuitaki oqo, ni sa vakamataliataki koya ko Setani me agilosi ni rarama. Oqo na veika eda sa sotava tiko ni otioti ni gauna oqo. Meda qai vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, meda vorata kina nona vakamataliataki koya mai o Setani me vaka na agilosi ni rarama. Ena levu na veika ena babasika mai vei keda ena ivakataotioti ni gauna oqo, me vakatovolei keda, vakatovolei keda kina meda tudei ena noda vakabauta, ena noda dau goleva tiko ga na noda Kalou ena veigauna kece sara. Yaco taumada i kea, qasenivuli, ena mataka vinaka nikua. Vakarau mai 10 na noda vuli ena mataka. Vinaka vakalevu. Vinaka. E? Na vakarau 10 na noda vuli ena mataka nikua. Dua na itukutuku levu tiko i ke. Vada raica lesu mada ga na italanoa baleti Loti, na vanua tekivu mai kina, nodrau sa digidigi vata kei Eparama, e? Sega ni kaya tiko na duru lotu, kaya tale tiko na vada ni Kalou ena mataka nikua, sega ni dua na ka qai mai yaco vakacalaka, sa cava? Sa kumukumuni tiko mai tau na kena uto, sa vakacava? Digidigi, tekivu na digidigi. Toso mai, lai toka na buca. Toso na valelaca, yacova na gauna. O koya sa dua sara tu ga na judges, dua sara tu ga na dauveilewai ena matamata ni koro mai Sotoma kei Komora. Eda vakavinavinaka vua na Kalou. E? Baleta da ni sega ni guilecava na nona veiyalayalati vei ira na noda qase. Vei Eparama, vei Aisake, vei Jekope. E? Veitalanoa ena dela ni ulunivanua, nodratou basika mai na vulagi oya. Sega ni kila tiko na nona mai, na nodrau qai siro mai na agilosi. Qai mai taura na liga i Loti vata kei rau na luvena oqo me kauti rau vakatikitiki me vakabulai rau. Sega ni rau kila. E tiki tiko ni dua na ituvatuva levu ni mai basika na noda qaqa. Nona gagadre me vakabulai na tamata ki na nona matanitu. Lai yaco na gauna ratou se lokuyara voli ga, taura na ligadrau, ciciva kei ratou, me ratou ki na sauka ni koro, yaco i na delana, me rawa ni ratou vakabulai kina. Matai ni Korinica na wase 10, ena tikina e 7. Tikina e 6, ia na veika oqo sa ivakatakarakara vei keda, meda kakua ni dau gadreva na veika ca me vaka na nodra dau gadreva. Emeni. Dou kakua tale ga ni qarava na matakau me vakataki ira eso, me vaka sa volai, era sa tiko sobu na tamata me ra kana ka gunu, a ra sa qai tu cake tale me ra qito. Okay? Lako Yani wase 32 tikina e 6, e? Meda kakua tale ga ni dau yalewa. Sega li ni ka oqo e tiko kece ena ka da vulica mataka nikua? Me vaka era sa kitaka eso, a sa bale kina ena siga e 1000, vosoti au, e Ena siga e duabau e lewe 23,000, me ra kakua tale ga ni dau vakatovolei Karisito, me vaka sa dau vakatovolei Jisu, a sa kati ira na gata dauveikati. Tikina e 13. Sa sega na veretani sa yaco vei kemudou. O koya sa vola tale na Tamana. Ia sa yalodina na Kalou. Meu vakadeitaka vei keda na mataka nikua. Amen. Sa yalodina na Kalou. O koya sa laivi kemudou mo dou dau veretaki vakalevu cake, me vaka ga na nomudou kaukauwa, ka na cakava tale ga kei na vere na sala mo dou dro kina, mo dou vosota rawa. Vakarau mai tini na noda vuli na mataka nikua. Ena rawa ni da na tu ena iotioti ni gauna oqo, ka kaya tiko na Afi, moment by moment, me rogoca tiko na domo ni, mo rogoca tiko na domo ni Kalou. Mo rogoca tiko na domo ni Kalou. Veiwekani lomani ena mataka nikua. Vakatawa vinaka sara na lomamu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Ni bula. Ka tiko ni tutu na mataka nikua. Na via bolei keda, sega ni serui bera. Tikina e 13. Ia sa yalodina na Kalou, o koya ena sega ni laivi kemudou mo dou dau veretaki vakalevu cake, me vaka ga na nomudou kaukauwa, ka na cakava tale ga kei na vere na sala mo dou dro kina, mo dou vosota rawa. Veiwekani lomani, ena sega ni rui bera. Kalou eda qarava e Kalou yalodina. Yalodina tu na nona veiyalayalati ena veigauna kece ga. Yalodina na nona veiyalayalati, vakayacora mai vei Eparama, vei Aisake, toki mai vei Jekope, vei iratou na lewe 12. Sa mai tataunaki tiko oqo ena vanua vakaMoapi. Ena kena bibi me da vakananumi, ka bibi na noda dau vakarorogo, vakarorogo vakamatua. Matai ni ka ni o yadra mai na moce, otioti ni ka ena nomu vakarau moce ena bogi, me taqiri tu ena nomu vakasama, me vakasosataka tu ena veigauna kece na vosa ni Kalou, me vakananumi keda tu, ka ni takele ni bula oqo vakauasivi ki na kena ni vu eda vakanamata tiko kina. Me dua saka na noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou, vakarau me keimami na veitalatala ena vuku ni duidui ni itavi me keimami qarava ena siga nidai. Keimami sa masu vei kemuni, Turaga Jisu, na Kalou yalodina. Yalodina nomuni veiyalayalati ena veitabatamata kece ga. Ka oni se yalodina tiko ga vei keimami ena mataka nikua. Kalou, ni vosota neimami dau, ni vosota neimami dau digitaka me keimami vakanadakui kemuni. Ni vosoti keimami neimami dau marautaka na veisoqo ni marau eso. Vuqa na gauna lai coriti tu kina neimami bula. Baleta ni sa vakalailaitaki na nomuni vosa. Kalou e loma, nomuni tukutuku ena mataka nikua. Ni kaya vei Jeremaia, na Jeremaia 31, me volai ka tugani ki na lomai keimami. Me kabasi e takele ni bula oqo, vakauasivi, vakarautaki nomuni lesu mai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni dau dina vei keimami. Ni vosota neimami bula druka, Turaga, ena mataka nikua. Kerea me keimami lako ena bula qaqa, me keimami lako tu vata kei kemuni. Masu saka ena mataka nidai. Sega ena vuku ni dua tale na yaca, vuku ni yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca i Jisu Karisito, na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Na noda rogo ni vuli ena mataka nikua. Kila ni da se qai tiko wale ga ena siga Moniti, sega mada ga ni se veimama na tikina da vulica rawa tiko. Na levu ni rarama e tu, eda gadreva meda vakananumi kina, se vakacava? Kemuni ni sa gole tiko i cakacaka ena mataka nikua, ni vodo tiko beka ena lori vakaitaukei se na veibasi beka se vei ena mataka nikua. Noda masu vata, ni na vukei keda na Kalou ena siga nikua, ena noda qaravi itavi, me maroroi keda na liga loloma ni Turaga, ka meda savasava vakaoti, maroroi kei na nona lesu vakarua mai. Veisureti tale tiko na siga ni mataka, mataka ni mataka na veiqaravi tiko vei keda, qasenivuli Navi, na gauna vata oqo. Vakanuinui vinaka ena qaravi itavi ni siga nikua kei na noda bula yadua, kei na noda bula vakamatavuvale. Vakananumi keda, noda marautaka meda vulica na nona vosa na Kalou ena lesoni vakarautaki vei keda na macawa oqo. Me yacova na gauna da na mai veirogoci tale kina vatavata na veiqaravi oqo ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata.